Komið sæl. Það nú býsna svona keimlíkt veður næstu daga þó verður svona ákveðin breyting seint á morgun að það fer að bæta í vind og hlýna hjá okkur. En ef við lítum hér á stóra yfirlitskortið þá sjáum við þessar tvær lægðir hér sem að hringsnúast hér vestur af Írlandi og svo nyrðri mun og færa sig svona í nær landi svona smá saman og sendi til okkur úrkomubakka en báðar svona viðhalda þær austanáttinni, svona austan, aust, suðaustan, strekkingsvindur á köflum og fremur úrkomusamt á suðaustan og austanverðu en mun úrkomu minna í öðrum landshlutum og ef við lítum þá á hitasviðið þá sjáum við hvernig þær svona draga heldur hlýra loft til okkar og það verður svona viðlóðandi landi næstu dagana. Kalda lofti hér aftur á móti frá Síberíu, það ýtir á móti og reynir að tróða sér inn í Evrópu en svona lægðirnar halda líka þar á móti þannig þetta er svolítið svona stöðubarátta eins og þetta núna. En veðrið í kvöld, nótt og í fyrramáli hér á landi þá einna helst að þessi bakki hann mun gera það verkum að það þyknar upp eiginlega allt land. Það er einna helst allra vestast sem að gæti sloppið og eins sjáum við að það voru nokkri dropar sem sýndu hérna svona gætu náð Faxaflóanum og ef þeir falla þá gætu við lent í svipaðri hálku eins og var í morgun þó að það sé nú kannski ekki beint líklegt að það verði jafn slæmt en vissulega gæti orðið býsna hált í fyrramálið. Hádegisveðri gæti þá verið cirka svona, þetta er svona 1, 2 og upp í 6, 7, kannski 8 gráður sem best lætur, svona strekkingsvindur hérna með suðausturströndinni og svona svolítil væta en ágætlega bjart á vestur- og norðvesturlandi og bara svona heilt yfir þokkalegasta veður og þá þróunin yfir til fimmtudags er að það bætir í úrkomuna seint á morgun og jafnvel það bætir líka í vind hér allavega sérstaklega hér á suður- og suðausturlandi og það gerir það verkum að það mun hlýna hjá okkur og þannig að þegar það kemur fram á hádegi á fimmtudag þá gæti staðan verið þessu líka, það verður skýjað á öllu landinu. Samfelld úrkoma hér svona frá svona Mýrdalsjökli eða þær kring og austur úr og svo eitthvað norður og jafnvel norður fyrir Austfirði en í öðrum landslutum verður lítil sem engin úrkoma og hitatölurnar svona ívið hærri enda er þetta svona þegar það hlýnar hjá okkur þá er það sérstaklega ef það blæs sæmilega vel með því þannig að það er minni hætta á hálku í svoleiðislegu og það er líklega að taki nú upp að mest öllu ef ekki öllu leyti þessi hálka sem hefur verið núna í dag þegar það fer að blása meira og síðan á fimmtudag og aðfarandi föstudags að þá svona dregur úr úrkomunni en það er svona ansi hvasst hérna allara syðst og gæti svona slegið í storm undir fjöllunum hérna allara syðst og á hádegi á föstudag er þá staðan eitthvað þessu lík. Það er svona heldur fara að létta til aftur, sérstaklega hérna norðvestan til og áfram verður einhver svona smá væta hér á suðaustur- og austurlandi. En að örlítið svipað veður leið og við missum vindinn fyrir norðan og þá kólnar hitinn niður undir frostmark en hér syðra meðan það er skýjað og meiri vindur að þar höldum við hitanum í svona 4 til 8 gráðum. Og svo á laugardag er þetta svona í svona mjög svipuðum stíl að það er ennþá ákveðin úrkoma hérna svona suðaustan til en bjart fyrir norðan og á Vestfjörðum og jafnvel á Breiðafirði líka. En almennt sé svona ágætasta veður en þessi austanátt ætlar að verða viðvarandi eitthvað lengur en það svosum en næst skulum þá líta yfir til Evrópu og hér eru sem sagt lægðirnar sem að valda þessari austanátt hjá okkur og það er bjart hér mjög víða í svona austurhluta álfunnar en hér við Miðjarðarhafið er mjög óstöðugt loft og kröftuga skúrir og ekkert sérlega hlýtt. Við sjáum að það er býsna víða frost hér svona upp í Ölpunum og Íberíuskaginn er frekar blautur á morgun en ekkert svona sérlega slæmt veður þannig lagað séð. Skúraleiðingar þá sérstaklega hérna á vesturhlutanum og hitatölur svona upp í kannski 15-16 stig. Ef við færum okkur þá yfir á Kanarí þá er það svona norðvestan og rólegheita veður þannig lagað séð, skýjað með köflum og hiti svona öðru hvoru megin við 20 gráðurnar. Ef við endum þetta síðan og við fara vestur hafa þá eru svona úrkomubakkar hér og þar en ekkert stórmerkilegt þannig lagað séð en það er svona frekar kalt í Kanada og úrkomu svona að leyna sér í kringum vötnin miklu. En kannski það sem er frekar óvenjulegt að það er sólskinn og fínasta veður í Seattle. En við skulum láta gott heita í kvöld. Verið þið sæl.